mina paadimees ei ole. Et nii palju kui ma ajakirjandust aru olen saanud, et umbes 10% on Eestis sellist seltskonda nii mehi kui naisi. Kahjuks mehi vist rohkem, kellel püksid kogu aeg märjad on, hirmust. Nad kardavad vist elada ka, kes on rääkinud, et me paneme paadiga minema, kuhu. Et mul on häbi tõesti sellist inimeste pärast, et üldse nad sellist asja räägivad, kui ta on juba argpüks, siis olgu vähemalt vaitkud.